Kkuh kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng găp dôk đing hmư̆ sang đung asăp dôk đêm răk niu dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn drei thâo leh ơ găp anei jih pul drei ƀuh leh kơ msĕ si kơ Y-Pum Ƀuôn Yă, knŭk kna cộng sản ngă jhat ƀai dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2001 krư̆ jing 8 thŭn. Ƀiădah bi gŭ tinăn jing ară anei hĭn knŭk kna cộng sản Việt Nam ăt lŏ mă dơ̆ng mơh thŭn 2018. Leh anăn ñu krư̆ chính thức thŭn 2019. Snăn jing ênoh krư̆ ñu phat kđi jing 14 thŭn. Ƀiădah hlăm anăn ơ găp anei jih pul, dŏ klei krư̆ kđăl anăn lĕ jing msĕ si kyua kơ klei đăo đuč, amâo mâo klei mkă mkăn. Ƀiădah bi kbŭt čar gŭm, ñu tŭ ư ñu ƀuăn hŏng kbŭt čar gŭm. Knŭk kna Yuăn klin Việt Nam ñu lač brei klei êngiê klei đăo. Amâo mâo kăm khă sa čô amâodah sa boh lăn čar. Msĕ snăn ñu kĭ hră mơar hŏng kbŭt čar gŭm. Ƀiădah ară anei hĭn ñu lŏ dơ̆ng mă dơ̆ng msĕ si Y-Pum Ƀuôn Yă, ñu lŏ krư̆ truh kơ 14 thŭn. Msĕ snăn, ti anăp anei mlan 6 thŭn 2022 anei arăng srăng msĕ si Yuăn lač đàm phán về klei kơ knŭk kna Yuăn klin mă krư̆ Y-Pum Ƀuôn Yă anăn. Snăn drei srăng răng lăng hŏng ala drei. Si ngă Yuăn klin knŭk kna Việt Nam ñu dưi kăm khă mơh hĕ, ñu dưi djă kơ̆ng mơh hĕ Y-Pum Ƀuôn Yă amâodah ñu pŏk. Snăn amâo djŏ jăn Y-Pum Ƀuôn Yă ôh, jing lu snăk, arăng srăng pŏk. Ơ găp anei jih pul, arăng ƀuăn jing 10 čô. 10 čô. Kyua ya ngă jing klei êngiê kơ klei đăo. Klei êngiê kơ klei đăo. Jing Y-Pum Ƀuôn Yă. Êđê drei lač khua sang yang, Yuăn lač jing msĕ si chấp sự, msĕ si dŏ thầy truyền giảng phúc âm. Ƀiădah knŭk kna Yuăn klin Việt Nam mă krư̆, čiăng bi găl kđi krư̆ lač bruă anei mta dih, ƀiădah amâo mâo djŏ msĕ snăn ôh. Jih hlăm klei anăn, anăn drei kăp dlăng ơ găp anei jih pul. Ñu dưi mơh hĕ hŏng áp lực quốc tế, amâodah ñu pŏk Y-Pum Ƀuôn Yă, snăn jih jang phung drei kăp dlăng. Leh anăn bi leh ñu pŏk si ngă, Y-Pum Ƀuôn Yă dôk tinăn hĕ, amâodah Y-Pum Ƀuôn Yă srăng nao ti ala čar mkăn. Snăn drei brei jih jang phung drei kăp dlăng ơ găp anei jih pul. Snăn ti anăp anei, arăng họp hội nghị thượng đỉnh dŏ quốc tế về Hoa Kỳ, ti čar Mi, ala čar Mi. Arăng srăng đưa ra vấn đề Y-Pum Ƀuôn Yă ra bàn thảo, thảo luận. Hlăm jih jang 10 čô Y-Pum Ƀuôn Yă jing mnuih Tây Nguyên, mrô sa arăng quan tâm. Ơ găp anei jih pul. Drei ka tuôm mâo ôh mnuih arăng quan tâm msĕ snei. Ƀiădah mơ̆ng klei anei ñu mâo leh. Kâo brei diih thâo ơ găp anei jih pul. Kâo tuôm lač lu blư̆ kơ diih. Kâo tuôm lač lu blư̆ kơ diih. Brei diih jhŏng hưn anăn diih kơ hmei. Leh ya bruă diih ngă ti ala čar Việt Nam. Ya klei diih đăo. Leh ya klei knŭk kna cộng sản Việt Nam êmut êmăl ăl čôñ ngă jhat ƀai kơ diih. Ơ găp anei jih pul, kâo tuôm lač lu blư̆. Yua ya kâo huĭ arăng amâo thâo anăn diih. Knhal tuč knŭk kna Yuăn klin bi rai diih. Bi luč diih, ngă jhat ƀai diih. Amâo thâo bĭt phŭn, amâo thâo bĭt êdŭk, amâo thâo bĭt ga. Msĕ snăn. Snăn jing msĕ si Êđê drei tui. Luč hlăm pre, lĕ hlăm êa, pha mŭt tăm, amâo mâo bằng chứng, amâo mâo thâo bĭt phŭn. Snăn kâo iêu mthưr kơ diih nanao kơ grăp mnĭt mmông. Čiăng brei diih hưn hŏng hmei. Leh anăn čiăng brei dŏ klei bruă diih mă. Diih hưn hŏng hmei, leh hmei hưn hŏng kbŭt čar gŭm. Tơdah ya bruă jhat, ya klei truh, si Yuăn klin ngă jhat kơ diih. Snăn hmei hưn, ơ găp anei jih pul. Hmei hưn hŏng kbŭt čar gŭm. Hmei čih bản báo cáo gửi cho đặc phái viên Liên Hiệp Quốc, snăn kơ arăng thâo, msĕ si Y-Pum Ƀuôn Yă anei. Drei srăng dlăng. Yua ya ngă, Y-Pum Ƀuôn Yă. Sa gưl jing krư̆ leh, thŭn 2001, jing 8 thŭn. Yua kơ klei đăo. Yua čiăng kâo klei êngiê klei đăo kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Jih leh. Jih leh. Ƀiădah si ngă, truh thŭn năm 2019. Knŭk kna Yuăn klin lŏ ngă jhat dơ̆ng ti krah sang, msĕ si Y-Pum Ƀuôn Yă anei. Không những Y-Pum Ƀuôn Yă, wăt anak wăt čô găp anei jih pul gơ̆ ngă jhat jih jang. Ƀiădah snăn jing jih klei anăn si ngă. Ti anôk ñu nao hră, ñu ngă jhat kơ Y-Pum Ƀuôn Yă. Hră anăn jing kpơk ñu nao ti kngan kbŭt čar gŭm. Kbŭt čar gŭm snăn arăng srăng kra ti anăp anei. Hruê 28 mlan 6 thŭn 2022. Jih klei anăn snăn brei jih jang phung drei kăp dlăng. Brei phung drei jih jang kăp dlăng. Amâo djŏ jăn Y-Pŭm ôh, ƀiădah lu snăk mnuih ti tluôn, 9 čô. Arăng srăng mkra, ya ngă, Yuăn klin ƀuăn leh, Yuăn klin lač leh, amâo tuôm ngă jhat kơ phung đăo. Amâo tuôm mă krư̆ phung anak Đêga ala dap kngư jih jang, Yuăn lač mâo kñar, amâo tuôm ngă jhat. Amâo tuôm plah mă lăn ala êa juh phung mâo kñar, ƀiădah si ngă drei ƀuh. Nông trường msĕ si cà phê Phước An ti ƀuôn Êa Yông si drei ƀuh. Knŭk kna roh klin, Yuăn klin Việt Nam. Ba êdeh, ba êdâo, ba phao tuang, nao čăm biêng, ba asâo ƀĕk rê, nao ngă jhat kơ ƀuôn sang. Snăn hĕ anôk roh ñu hĕ anăn, amâo djŏ ôh. Ƀuôn sang ñu mgang djŏ. Roh dih ñu ba êdeh, ba êdâo, ñu ba phao tuang, ba bi mnah, bi mdjiê. Ƀuôn sang jing ñu mgang. Ƀiădah ñu bi rai ƀuôn sang. Ñu ngă jhat kơ ƀuôn sang. Snăn găp anei jih pula. Bi drei ƀuh si ngă. Ti ƀuôn Pôč si ngă. Pưk ƀuôn sang, hma ƀuôn sang, anôk amĭ dơr la, ama dơr sôk ƀuôn sang. Ti ƀuôn Pôč, ti ƀuôn Lang, xã Ea Pôč, huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk si drei ƀuh. Nao mă jih pưk hma ti gơ̆ čŭk jih ngă nông trường nông trại pla dŏ anei dŏ dih. Msĕ snăn. Ƀiădah si ngă, knhal tuč jih thŭn dŏ hợp đồng leh. Amâo ba wĭt ôh. Ƀiădah ti ƀuôn sang drei ur krah kwưh akâo si ngă ñu ngă. Ñu ba êdeh, ba quân đội, ñu ba công an. Ñu đàn áp, ñu čăm biêng, ƀiădah jih klei anăn si ngă, ñu dôk tăm anăn hĕ, amâo mâo, găp anei jih pula. Hmei hưn hŏng arăng ti dlông. Hmei hưn hŏng arăng ti dlông. Čiăng kơ arăng thâo kơ jih bruă anăn. Čiăng kơ arăng thâo jih bruă anăn. Čiăng arăng uêñ pap. Čiăng arăng mkra brei. Anôk amĭ dơr la, ama dơr sôk drei. Djŏ drei nao mă lăn Yuăn klin ti Hà Nội ôh. Djŏ drei nao mă lăn Yuăn klin msĕ si ti Sài Gòn ôh. Anôk drei drei dôk, hma drei drei dôk, pưk drei drei dôk. Sang drei drei dôk, drei amâo mâo huĭ ôh. Drei amâo huĭ. Ya ngă, jing anôk drei. Lăn drei amĭ dơr la, ama dơr sôk drei. Pô mâo lăn, amâo lŏ jing mâo lăn ôh. Găp anei jih pula. Klăk jing bê, klei jing ŭn. Pô mâo hma, amâo lŏ jing mâo hma ôh. Snăn drei hdĭp knap snăk. Yua Yuăn klin, dua nah Yuăn klin dôk ngă jhat ƀai kơ drei. Sa jing Yuăn klin tĭng kơ dhŭng, dua Yuăn klin tĭng kơ dưr. Dua Yuăn klin dôk bi mdjiê drei, dôk bi rai djuê ana drei ênguôt snăk. Ƀiădah jih hlăm klei anăn, ơ găp anei jih pul. Phŭn dô jing bŭt čar gŭm ñu amâo tuôm thâo. Jih klei Yuăn klin dôk bi rai, dôk ngă jhat ƀai. Jih jang phung drei amâo mâo tuôm mă bằng chứng, amâo mâo tuôm brei kơ kbŭt čar gŭm ôh. Ƀiădah ară anei hmei čih bản báo cáo, hmei mơĭt kơ kbŭt čar gŭm. Bi ƀeh kơ 100 bản báo cáo leh. Snăn jing ñu pia kbŭt čar gŭm thâo, leh kbŭt čar gŭm đưa ra dŏ Montagnard Stand for Justice đứng hàng đầu dŏ Đông Nam Á kơ klei Cộng sản Việt Nam ngă jhat ƀai. Kơ ƀuh msĕ snăn. Snăn ơ găp anei pul. Snăn êlâo kâo mjưh msĕ si klei hưn mdah leh yăl dliê ti bruă anăp anei. Kâo bi mni lač jăk lu kơ găp anei jih pul, găp dôk đih mơ̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News. Dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan, đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala, knŏng dơ̆ng anăn.